Ju ju bebonlok, aja gorong tumi bekkun gom ago. Iyot ekkan Chakma music-e video teaser upload oyede, siyan review gurim, as well as full music video bo homole release oi pare, se date-to mui tomare hoi dim. Senotte tomare hujuli gurim, ei video bo tumi mane thum song hamakkai gurinei seyo. Gelle bare tomare update didonge, oi ganno nangan olode Tui Mor Hojpana. Icche ganno review banatte olode Tor Mor Hojpana. Tar mane hojpa bi sangadik guri soler, ar hojpa bi thana dorkar amar bekkuno Chakma bebon moddhe. Ei teaser-an je channel-ot release oye, se channel-o nangan olode Nochage. Nuo channel ibe, mui jekkene video banangor, sekkene olode bana 521 jon subscribers. Senotte tarare sangadik guri support gorana dorkar. Te jai hok, ikkune nuo nuo channel do hara suk no pai. Te senotte mui ei video bo description-ot se channel-o link-an di dim, as well as hi hoide, se porediyo je teaser-an, se teaser-o link-an di dim. Te tumi mane se click gurine sebagoi. Hi hoide, siyot aro subscribe guri theba, karon full music video bo se channel-ot release obo. Nayok nayika agon, tarare mui first time degongor, senotte tarare ami welcome guri, Dangu Riten Chakma aro Dangubi Nena Chakma. Te ganno giyon olode Dangu Sardar Chakma aro Dangubi Shining Rose. Hi hoide, tar poredi videography gom oye Mrinal Chakma, Dangu Mrinal Chakma. Te aro agon contribution diye, siyani tumi full details se teaser-ano description-ot siyogoi, bekkani tumi hobor peba har hi contribution age. Aro tomare ekkan hoi dong, ei ganno tara OTT platform-ot dalibak, online streaming platform-ot bek available thebo. Tar mane hi hobo, tumi WhatsApp-ot status lagei pariba, Facebook-ot reels banei pariba, ba story status pariba, Instagram-ot tumi reels banei status pariba, ba jekke mane sekkene tumi mane Spotify, JioSaavn, Hungama, je jiyan mane sune siyot mane tumi suni pariba. Te siyani ikkunu bohut gom somachar, ama Chakmar ikkunu prottek gan almost mane bekkani online streaming platform-ot upload gora jai, siyan bari gom hobo. Teaser-anot Dangu ga robo eje, Tui Mor Hojpana gurinei, te siyan do dol age, Dangu Sardar Chakma ta robo bari melodious, te dol age. Tar poredi degilunge Dangubi adi jar ekkan pododi, adamor se pottan condition-an ekkan dol age. Tar poredi Dangu hero bo huroloi tengera ama hi hoide huroloi darbo parer, pijedi background-ot tengera giredi age, te siyano gom lakke. Te ei scene-anot ekka greenery, ikkunu joro din, te greenery se shooting gocchon, te siyan mane gom lakke mone gorong. Last-e iyan ekka drone shot lor parapang. Te anyway, se adamo scene-an degile mor bare gom lakke, te aja gorong tumiyo gom peba. Jiune nahi tumi adamot ago, tomar hoito sedok mane tomar feel no o pare, karon tumi benne bile adamot mane ago, mane gom lage siyan. Senotte ei gano tomar siddur feel no o pare. Hintu mui 2010-ottun dhuri mui bare bare agong, tar mane town area-t agong, mane adamottun nili jeyongoi. Bojore ek polla sik guri jange adamot gurinei. Te mo sanye gurinei jidukko mane mile morot sauri gotton ba mane porasona gotton, students o, boyecche manuj o, bare bare jiune nahi agon, hokkun do mane foreign-ot do agon Chakma amar mane hudu Australia, Japan, Europe hudu do agon de mane, he. Te taratte ei ganno hintu mone gorong bari gom lagibo. Karon iyot adamo feelings ejede mane. Se amar adam, especially mui do bahut mane miss gorong. Ikke gan mui jekke degong mane adamo scenery, mor poran biring biring guri di, sut sut guri di. Thik age? Te anyway, senotte ganno, puro ganno do suni no pang mui, teaser-an ekkena guri bana sa robo, tumi jik guri suni Tui Mor Hojpana. Te mone gorong gom obo, gano dol obo, ar adamo scenery se pebong. As well as iyot sebar age, tara nuo actor actress tara hinguri acting gotton. Hoito ekka dukka mane tara bhul o pare. Anyway, we can consider it. Ami tarare support gorana dorkar, so that aro bek mane nuo nuo tara gan banei paron tara gurinei. Full music video bo bile Monday, sombar, tar mane 18 August-ot tara release dibar plan age. By chance din wallak indi undi olo, jor pai, internet no thai, ba video bo ready no olo. Plus minus ek din di din indi o pare. Hintu tara tentative date plan schedule gocchonde olode August majo 18 tarik, tar mane sombare, ejette sombare. Te senotte siyan note guri thoba. Te jai hok, bebonlok, mo video bo icche iddur, jani gom pele mane ekkena like, comment, share guri diba. Ar jodi first time chide channel-ot, hujuli gurim tomare doye guri channel-ot subscribe guri diba. Lak pebong next video bot, sekkon pojjonto gome thakko, bye bye, take care.